Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku endang tetap datai becherita merindang kita seagi agi bisi peluang. Nyadi pagi tu tumu ku ngenatai kediri. Nyangka bisi utai ke nanggul legi enda ulih ngasuh datai nya kebuah nyu tumu natai kediri. Tang enti nadai utai nanggul engka baka kemari ngenatai ke cherita ditu ngambi ke bisi dinga bisi ke kena ninduk kediri kena kita lebuh maya ke belelak ngetu gawa merindang kita. Nya kebuah aku mesti ka datai becherita kita tiap hari. Kelai ku nadai datai nya angka bisi utai ke enda alah da seliah ke meh penanggul enggau. Nyadi diatu aku nyu enda ngena tabuh laban uhh nguji meh enda mentu muai muai peluang kitai muai masa kitai kena kitai betabuh neh. Nyadi peninga au pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke pagi tu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 38. Nyau enda berasai kitai pupuk-pupuk belama cherita tu nyau datai ba tusun ke 38. Nadai ga bangat nyengala ke jauh agi nyuka datai ba adan. Au, nyadi tusun ke 37 cherita tu deleka ka aku naka bala sida ngelambai betuai ke ngelambai sida tu baru udah betunu ke rumah sida Bunyin dia. Nyadi kenu ko cherita rumah sida Bunyin nya umbas iya pemanyai. Laban kebuah iya umbas iya pemanjai nyau begulai enggau bala bunyin iya ke udah dalah ke ba rumah dulu ke ditu deh. Ukai bala bunyin bala sanai. Ukai enda bala sanai nya suba rumah sida udah dalah ke sida ngelambai dulu ke ditu udah ditunu angkat sanai tu tadi laban ke ngiga orang enggau begulai rari ngagai rumah bunyin nyu begulai dia. Nya kebuah. Rumah sida bunyin tu nyu panjai kenu ko ditambah ke orang nya. Nyadi ngelambung ke ditangkap sandai meh nya enda sigi dibai pulai kia. Merinsa tudah iya kenu ko sida iya tang iya ke amat endar ngelambung enda merinsa. Pemakai kenu sida enda sigi diperinsa laban ka bejera siko nya. Tang utai nya ingat kitai. Bisi ga orang ke meda tauka nulung ngelambung tu tadi. Laban nya orang ke endang sigi nulung ngelambai ke nulung ngelambung nukar utai nya ai basu ke diberi orang tukar enggau ai manah pemakai. Kenu ko cherita udah dulu Bungai Nuing nganyung pemakai ngagai iya. Ukai tak makai laluh-laluh tauka ai basu tauka tulang-tulang dipeda sida. Nadai makai nya. Sida iya ke ngumbai nya baka nya. Nyadi ngelambai nyu manah tubuh diau dia. Kati ku enda bekereja enda laban iya ukai kulun orang. Endang sigi ka tangkap laban udah nya ila enti bisi pengawa ke nguna iya, iya ka disayat. Kena engkelan piring sida iya. Baka nya ko. Aaa nyadi kenu ko cherita maya tu udah rumah nya tunu sida serumah dia begau magang. Begau sida iya. Laban kelia enti rumah pengangus rumah ade tak mayuh penatai api nya ukai ari siti bilik aja. Nya endang sigi munsuh temu sida iya. Ari nya kenu ko cherita. Iya ke sempat rari bebai ke terabai bebai ke terabai. Iya ke sempat bebai ke duko duko. Nyadi sangkuh mayuh endar sida enda tebai ka. Selaban sida ke ngeruman duko enggau terabai. Ilang deh ilang kena pengayau. Nyadi pia mega orang ke ba rumah Bunyin nya kenu ko cherita. Laban ke endang amat mayuh. Sida alung rari kediri ni naka ulih. Laban sida endang nemu nya. Detunu munsuh. Ukai tak angus baka nya aja. Tak ngerenchah api nya meh nya. Nyadi iya kena nakal rebah ba api nya. Nyadi iya ke nemu ngelindung diri enggau terabai iya. Angka meh enda rebah dia tang semetak embal kurang enggau entak kurang enggau sangkuh maya ke terengkah tanah dini nya lah ke rari. Iya jaku nyebut ka engkechit enda entu ulih enti deh ukai sigi orang ke nyengala kering tegal deh. Laban kebuah enda ulih rumah orang tu tinggi nyadi ba tangga endang sigi udah dipa orang. Sida tu rari nadai entu berati ke orang ke ngipa laban ngidup ke nyawa diri tang menda berasai datai din nyau sampai menua meniga iko ngipa ba siti tangga. Ari nya kenu ko sida iya mayuh sida iya rebah. Semadi ke nyau rari bangat nyau begulo nengah siti tangga nya. Nya baru sida iya bisi lepas kenu ko. Tang iya enti tenda begulo baka nya. Iya ke nurun siko-siko nengah tangga enda chukup dempa sida ke ngipa dia. Nyadi nyu pulai kitai ngagai ngelambung. Laban ngelambung tu kenu ko cherita endang sigi ka bebalas ngagai Sandai. Iya endang sigi ngipa ba tangga sida Sandai. Iya ngipa tangga mekemua laban Sandai tu dikira iya endang sigi. Ka ngelaban deh pama utai baka nya. Sandai tu siku ari orang ke berani dia ga. Tang nya meh iya nangkap ngelambung tu suba. Amat utai ke dipa ngelambung tu sandai endang sigi amat nengah mua rumah, nengah tangga nya. Sandai tu bisi pengelancap nya kenu ko. Laban angka bai ka nemu-nemu nya munsuh meh. Dia meh iya nya tadi nadai beratika. Sangkar endur sida iya ngurung ngelambung tu suba deh laban kapa enda mati dia. Pia meh ko runding iya empa api. Nepia sigi ka dibunuh nya. Nya runding sandai dawak ke mati dalam sangkar nya. Iya pelalu kecit ke tanah kin kenu ko. Nyadi nama deh kecit iya ke tanah laban ngelambung enda sigi ngipa iya. Ukai ngelambung aja dia. Orang bukai nya bisi dia. Kenu ko cherita. Tang betul amat maya ke ngkechit ke tanah dia me ngelambung kenu ko cherita lalu nyabut ke tanah dia nya tentak ke ngelambung enggau sangkuh. Laban Sandai tu umas iya pengelanchat ga tentak ke enggau sangkuh. Desilat iya ngena terabai iya kenu ko. Jelan diri ke entak ke ngelambung nya deh. Nyadi sangkuh ngelambung nya kenu ko cherita. Iya ke ngentak ke terabai sandai nya tadi. Bumbus terabai nya. Tang menda datai ba sandai empa pemalat iya. Enda kala sangkuh nya bumbus entak ke orang enggau sangkuh. Terabai nya bumbus eh. Sida iya ngayau mayuh udah bekau da pantap orang endang sigi mayuh amat bekau pantap orang ke lekat dia deh. Bekau tumbuk enggau sangkuh mayuh tang meh terabai nya enda kala bumbus baka nya. Nyadi tu tebumbus mata sangkuh ngelambung nya mumbus ke terabai sandai nya kenu tang nasib enda datai ba tubuh. Enda datai ba tubuh tubuh sandai deh. Nyadi ngelambung tu tadi laban ke nadai utai bukai. Semina sangkuh nya aja ke bisi. Nya pun ukai sangkuh iya. Nya sangkuh ke diberi asuh asuh ngelambai nyau ngelambung deh sangkuh nya. Dua iko tu dua iko tu ngasuh aku selalu saru nama laban nyuka sama-sama ne ngelambai enggau ngelambung tu. Dua iko tu diri menyadi nya ke bendar iya. Nyadi laban ngelambung tu tau nadai utai tai duko nadai iya semina bisi sangkuh nya aja. Sangkuh nya pen sangkuh ngelambai diberi ngagai ngelambung kena iya. Dau sangkuh iya diatu nyau udah lekat ba terabai ba terabai sandai. Iya pen nyu nadai. Utai dikena. Kenu ko cherita nya. Nyadi pedih endang lia nyu kusu kusir ka nyabut nya. Lebuh iya ke kusir-kusir ka nyabut nya. Dia ma Sanai kenu ko lalu ka nebak tubuh iya singit ka tang nasib ga ngelambung tu lanchat ngelari kediri. Iya kira baka belindung ngena terabai nya duit ke enggau. Enteran sangkuh nya. Enti enteran sangkuh nya ulih pantap seandai da pelaba ka tusah-tusah iya tang laban iya ke nemu enda ga nyilat tubuh iya lalu bepegai ba enteran sangkuh nyau bela besilat ngena terabai sandai nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita kepuas seduai ke beuit baka nya deh. Orang bukai tu laban nya meh mayuh ga orang bukai ke nurun ari nya. Tembu ngelaban ungkup diri empu, orang kelia ga lain pama siko tu. Udah duti dek enda ende meh belaban ku iya. Nadai tau dikachau-kachau nya. Laban enti dek ngachau nya kumbai orang ngamuk dengah orang. Nya ga pemingking sida kelia enggai enda tau besaup. Enda leh dek madah dek. Tau ke rari nya baru orang bukai ketegal ngelaban ne. Kenya ku nya. Nyadi kenu ko maya nya enti orang bukai nya ka ngemal ke sangkuh ngagai sandai nya udah sandai nya iya benung ka ngelaban siko nya. Nyadi seduai nya tadi nyau bedujuk-dujuk ngena terabai nya deh nyadi ngelambung megai megai enteran sangkuh iya. Nyadi. Sandai tu jari sepiak kiba megai megai terabai nya meh. Beguluk-guluk ngena nya meh. Tang nemu enda ga ngelamung ngelaban ngena nya. Nyungai nyadi endur iya nya mantap nya. Angka nya laban iya ke panjai agi enteran sangkuh nya kini engka entung-entung ke kin. Nyau lama kelama kenu ko cherita danjak danjak ke ngelambung ngagai tengah laman laban ke deh nemu orang kelia tebalat enda betanam ke utai ba tengah laman te anjak anjak siko nya kia nyadi penegal tulang ngelambung tu deh angka nya kurang lebih enggau sanai kini angkat mesanai tadi nyau telantak. Ba pun buah ke ba tengah laman sida enda nemu pun nama tang pun buah kenu ko ditu. Dia mia tadi nu enggai nyadi nyu telentang kenu ko. Nyadi duko iya laban iya ke telentang enda tentu ka nyadi dua ke iya nya. Dia meh ngelamai ngelambung tadi tang ngeram ke sangkuh nya enggau teterabai nya ngagai tubuh sanai tadi kenu ko cherita. Dinga sanai tang merengik tema ke deram enggau nya samal ke iya dia deh. Nyadi angka nyu ngetat ke pemedih nya empai mati sanai nya tadi angka enda entu kena abi tang mia udah enjayang munyi nya kena deh kena sangkuh nya. Deh nemu sangkuh nya bumbus ke ram ke ngagai tubuh siko nya alah tulang sanai tu laban ngelambung kenu ko. Nyadi meda baka nya siko nya empai mati. Angka jari siko nya nyau pedih. Angka nya pun berang kena laban sangkuh tadi. Dia meh kenu ko cherita ngelambung tu tadi lalu ngambi ilang sandai nya. Laban angka pun berang udah kena enda entu dapat iya. Nyadi dambi iya ilang siko nya kenu ko cherita. Iya penelalu nemu endar iya enda iya ngelaban tubuh siko nya laban enggai nyadi deh laban terabai nya udah denyak ka ba tubuh iya enggai ngangkat ke nya enti nya dangkat nadai peluang iya ngelaban agi nyadi udah laban terabai nya nyu enda entu ka nyadi sandai nya ngelaban udah tekan ke enggau nya deh. Pedih meh siko nyit sangkuh nya udah ngena pun berang angka ngena pun berang iya. Duko nyunggai nyadi da pegai deh. Jari sepiak ngetan ke terabai nya ga jari kiba. Enti enda ngetan ke nya nyenyak siko nya balat gi kin. Nya pedih gi gia laban nya enda rechabut. Dia meh duko siko nya tebeleka kenu ko. Sempat ga ngelamai tu tadi ngambi duko iya ke tebeleka nya. Dia ukai ngelamai ngelambung tu tadi lalu nyimpung jari iya ke. Megai duko ke tebeleka nya tadi laban jari ke megai terabai nya tadi enda dipeda nya deh lindung terabai dalam nyin. Nyadi iya ke megai duko nya ke dipeda laban nya pansut duko tebeleka dambi siko nya harus simpung nya. Udah nya disimpung nya baru ngelambung narit terabai nya tadi. Tarit ngelambung terabai nya kenu ko cherita. Laban iya siko nya ke udah nadai jari. Ka jari ke megai terabai nya aja agi jari kiba iya, jari kanan udah enggai nyadi. Dia meh ngelambung tu tadi udah ke narit sangkuh nya kenu ke enggau tu terabai nya meh. Nya baru. Ngelambung tu tengemal ke jari iya ke megai terabai nya. Nya nyudah tarit. Udah iya kapa-kapa nyu enggai nyadi. Meda iya kapa-kapa mata agi pelik-pelik empai mati. Dia mengelambung lalu narit iya ke tisi kin. Enda ngelambung kiruh ngelaban orang ke bukai kin laban bala sida ngelambai mayuh deh. Kenu ko ni ko bala orang bukai rumah udah nadai temu agi. Udah ambih anchur rumah angus. Nyadi rumah sida sandai dulu suba angus. Tu rumah Bunyin ke endur tu diau angus. Kenu ko cherita, nyadi ba tisi din mia ngelaban siko nya amat. Enda enda ngena duko laban siko nya udah nadai jari. Ni ku iya sipak bukut iya. Endur iya medih siko nya. Kenu ko merinsa amat pemati siko nya ngeli ambih rarah detumbuk ngelambung tu. Dek tu ke nangkap aku suba ka munuh aku pia dek ko iya. Nya. Nyadi tu dek udah ba jari aku. Aku ga munuh dek sebedau dek munuh aku. Pia dek ko Ngelambung bejako enggau Sandai nya. Nya. Nyadi Sandai nadai nemu gaya ka malas. Ngai nyadi malas tang meda aja mata tudah nyu pelik-pelik. Nya. Ngai nyadi nyabak utai baka nya deh. Nya sigi ngira diri mati. Semina iya madah kediri bunuh sekali aku. Nya aja meh. Ko jako Sandai nya bejako enggau Ngelambung minta bunuh. Tang meh kenu ko cherita Ngelambung empai munuh iya. Dawak ke Ngelambung baka nya aja. Darah kapa enda darah ke pansut enta deh. Laban kitai nemu jari putus kiba kanan pun berang iya udah ga kena laban sangkuh nya tadi. Nyadi sangkuh nya baru ulih ambi ngelambung baru laban nyu tetak iya terabai siko nya deh. Sangkuh nya lekat lekat deh. Ukai te nyamai nyamai dulih ke enti enda tetak sekali terabai endur ngulih nya. Nyadi iya enda munuh enda munuh sandai nya dia. Awak ke dia dulu. Laban siko nya angkat udah ngan nyadi angkat bisi kena kaki kini nemu enda angkat garing garing dia. Iya peda enggau orang bepantap agi nganti orang ke udah badu dia aja iya. Nya nyadi leka kitai dulu ngelambung ke nyu kiruh da ngelaban sandai dia iya enda enggau mantap orang bukai. Tu baru amat ka bebalas amat. Diatu kitai nyu ngenang ngelambai ke ngelaban munsuh ba rumah nya kenu ko cherita. Bala ngelambai ke bukai enti tadi lapa mayuh bedengah laban endang sigi ngipa baka nya. Tang ngelambai empu kenu ko. Tak enda jenuh, tak kiba kanan kulu kili iya ke bepantap ngelaban orang. Dini peda iya utai ke mayuh agi terjun ngerari kediri. Kia meh ngkechit iya ngagai nya. Nyadi tinggal ke dua tiga iko ba tu endur ke endur nya tadi bala ke bukai ga laban mayuh bala iya. Peda iya tak begelumu ga orang din. Kin meh iya ngelaban orang kin. Angka ngah nyin orang mayuh rari deh. Nyadi enda berasai sida dia kenu ko. Sekali tu. Sida iya ba rumah Bunyin nya. Kenu ko cherita iya ke dipeda nadai tinggal tang meh kitai enda nemu laban kebuah kitai enda nemu sida tu ke bisi tinggal enggau nadai ke engka iya ke dipeda dia endang sigi iya ke mati magang tang engka bisi enda temu sida orang ke ngerari kediri uhh nya enda kitai nemu. Nyadi empai entu kerebak tawas ari munsuh nyudah nadai agi. Nya laban bepantap semalam-malam nya. Kenu ko cherita. Udah sida ke badu bepantap nya ngelambai nadai berati ke orang bukai. Iya keran ka ngiga ngelambung tadi. Bekeni ku enda gaya ngelambung. Laban ngelambung nadai peda iya nadai terabai deh. Ngelambung nadai terabai, ngelambung nadai ilang. Tak semina sangkuh ke diberi iya nya aja. Nya, nya aja kena ngelambung. Iya lalu merening ngagai bala sida iya. Peda iya bala sida endang sigi udah bepegai kepala magang. Enda jugau ga ne laban munsuh tumu nadai. Engka nya enggai kena ampit kini. Lalu mumpung diri empu kenu ko. Nya. Nyadi iya tu tadi begiga ke ngelambung peda tak nadai ngelambung. Irau amat ati iya. Orang bukai nyudah bisi ba tengah laman dia. Eh. Ni ngelambung tu. Pia deh ko. Ngelamai deh ngiga. Nyadi pia mega subuh enggau mancha kenu ko. Berati ke ngelambung dudi berati ke orang bukai. Menyadi diri nya kati ko enda deh. Berati peda nadai. Alu mupuk ka malik mua sida iya. Meda bekenya kenu ko cherita dia meh. Ngelambung iya ke ba tisi din tadi deh, ba tisi buah tengah laman din meh nya. Lalu ngangau, Hish! Nama utai giga kita tegining-gining dia. Peda kita ngaku. Pia deh ko ngelambung deh. Apuh dia deh pia akih. Pia deh ko ngelambai. Nah siap dik nya meh ke diperening aku ngiga deh. Pia deh ko ngelambai. Eii peda kita tu. Tu perati ke dek. Utai ke enggau aku ditu. Pia deh ko. Sida meda siko tegar-garing dia. Tang meh nya. Agi engkebut enda mati. Nya baru sida kia nya. Nyadi kenu ko cherita empai mati iya nya tadi deh. Tang meh nyu enda dapat nal kati engka nyu ka meh mabuk darah iya. Nyadi sida iya lalu kia neh lapa deh akih enda tembu ke dek nya pia ko subuh enggau mancha. Anang ngalau ngalau eeh tu meh maya kitai. Madah ke iya utai ke bendar. Awak ke iya nemu sebedau iya mutus ke seput pia deka ngelambung. Enti kita ka nemu akih unggal tu mura ke nangkap aku suba iya ke digagai aku maya kitai ke ngayau terubah suba. Tang laban sida bangat mayuh. Enti iya siku sama siku maya nya enda sida entu tangkap ke aku. Tang sida ke mayuh. Nyamai meh sida iya ngelaban aku. Nya tu iya siku sama siku. Enda beterabai aku, enda beduku. Sangkuh tu aja. Sangkuh aku pan udah nadai daya lekat ba terabai iya. Ulih aku meh iya. Nya peda nih, ni jari iya. Peda kita. Nyadi tu enti kita ka nemu janji sida tu aum sida iya. Aku enti nitih ko sida tu ka dibunuh kena sida iya udah temu ngetau. Nasib kita datai kitu tumu. Enti kita laun kitu aku endang sigi dibunuh sida dulu nadai daya ngelaban laban ke udah tanchang sida. Ah nya tanchang aku udah tebuka. Tu ne ungkup aku uhh awak kita meda tu orang ke nangkap aku. Tu orang ke ka meriah ka merinsa ka munuh aku. Diatu aku munuh iya pia deka. Nyadi maya nya kenu ko cherita peda ngelambai tak bisi ilang ditangkin ngelambung maya nya. Neh. Nya baru iya berati ke iya ke delaban iya nya udah nadai ilang nyadi reti nya ilang sandai nya meh ke dambe iya. Nyadi nama deh bisi mih ilang alu ilang nya kena netak rekung sandai nya empu. Nya. Kenu ko cherita enti orang nya bisi kebal iya enda ulih bunuh dek enggau ilang dek ngena ilang iya empu ulih ulih iya. Angka nya sigi udah. Udah pantang orang ke bisi kebal ngena duko iya empu ulih kitai. Mayuh iya ke pekenya tang ukai semua pia iya. Nyadi nama deh pala siko nya alu engketik laban iya. Nyadi dulu ambi iya sigi nya aja dibai ngelambung kenu ko orang bukai lapa deh bulih meh sigi dua igi meh kedua iya bisi sampai tiga meh. Tang munyi ko cherita tu ngelambai endang sigi enda angkun kepala kelalu mayuh. Bai iya menua igi ngiya udah. Iya enda ngelebih diri ari orang bukai nya. Taja pia tu endang sigi raja berani orang ketegal dia. Tak iya enda ngelebih diri. Ngambi bala bela ampit pia deh ko iya. Laban bala sida tu mayuh deh nemu orang rumah Jalin suba enggau rumah Ubong. Taja pun enda mayuh orang ke ari rumah nya. Nyadi rumah Rugin nya kenu ko mayuh orang ke ukai semina subuh mancha. Sida tungau, sida utung, sida rimung, kila suba bisi enggau magang. Bisi magang nya enggau ba ari rumah Rugin nya suba. Kenu ko cherita nya kebuah orang dia nyau mayuh. Nyadi sida tu udah temu ngelaban nya sida lalu udah temu begumpul ke munsuh pala munsuh sida lalu mulai kediri. Nyadi mayuh amat cherita detusi. Ngelambung ngagai bala sida iya lebuh maya ke mulai kediri. Nyadi beterima kasih besai amat ngagai bala kita ke ulih tumu datai kitu. Enti ne pia angka nadai meda aku kita, aku nadai meda kita. Laban janji orang tu aum sida ka munuh aku enti udah temu ngetau kena sida ngelan piring sida iya. Pia deh ko. Nyadi eh pia deh ko ngelambung. Ko ngelambai. Nadai ka ngelak ke dek. Diau ba menua munsuh lama semadi menda nemu dek ke agi idup. Tang iya enti iya nemu dek empai dibunuh sida sigi derumban nyadi ngelama tu kumbai ke udah mati pia dek ko nasib bisi orang madah madah ke dek agi bisi ditu. Nya kebuah kami tu nyung natai kediri tumu pia dek ko. Nyadi kenu ko cherita orang ke rumah Bunyin nya tadi enda ditemu sida iya berapa iko agi idup berapa iko ke udah mati. Laban orang ke ba rumah Bunyin nya empu, iya ke bisi ulih ngerari kediri pan enda nemu bala sida iya berapa iku iya ke agi idup. Kebuah enda nemu, laban pejalai pengerari sida ukai nya begulai deh. Bela ngidup nyawa diri. Nyadi anak biak sigi udah temu nadai agi, orang ke tuai enda dapat rari sigi nemu nadai nya. Pama ngah tangga ukai nya laju tudah tembu ke orang empai. Empai terengkah da baruh udah temu deh juluk orang agi ba tangga. Aa nya kebuah orang ketuai mati magang. Iya kena dapat rari sigi mati empa api. Nyadi semina iya ke kempang agi ati ketegal engkechit enda nengah tangga tauka ke begulu mayuh nya. Nya aja ke bisi ulih ngerari kediri. Kenu ku cherita. Nyadi. Bala munsuh tu kelia kenu ko nadai bepangkung ke tawak sida lebuh maya rumah sida tu angus. Angka orang tu nadai tawak kini enda kitai nemu. Tang meh sida tu nadai sempat bepalu ke utai baka nya. Pia deh kenu ko. Ari nya rumah ke enda jauh ari sida tu nadai ngesah ko bisi rumah iya ke enda jauh ari sida tu. Laban utai ke malam sema dipangkung ketawak pedih murah ka datai kia ukai nya bisi lampu pichit malam sema dipangkung ketawak angka nyau mak pagi meh datai nadai lampu pichit kena begiga maya nya. Nyadi kenu ko nyau bala sida ke ba rumah Bunyin tu tadi tuai rumah Bunyin empu mati sandai mati laban ngelambung bala ke bukai nibuh kira laban mayuh bala dia deh enda mayuh ditemu sida dia. Nyadi iya ke ulih ngerari kediri kenu ko nya engka ke bisi nasib ge meh nya. Iya nya Jaung, Bantan enggau Ayuk. Sida tiga tu lari tang menda jauh laban enggai nyadi lari enda dipeda. Iya mari tawas nya baru sida tiga tu ngelari kediri ngagai rumah kena jauh ari sida dia. Kenu ko, nyadi sida tu lari tadi lalu nuju rumah sida Pigo. Nyadi rumah Pigo nya kenu ko cherita kurang lebih baka sida dia pemanjai laban nya meh orang ke selalu segulai pemakai enti maya ke bisi pengawa enggau sida iya. Nyadi rumah Pigo tu bisi meda utai terang-terang dini hari nya lebuh maya sida ke angkat kemi kenu ko. Nemu sida iya nya angka rumah angus tang ai nyadi ngesah nama ti kena sida kia. Ka ngesah tang anti meh pagi nya. Tang sebedau sida nurun ngesah kia pagi nya laban enda nemu nya ke angus laban munsuh pia engka nya angus diri. Sida jaung sida bantan sida ayu nya udah dulu datai ba rumah Pigo lalu becherita ke sida iya madah ke sida serumah udah mih nadai agi laban munsuh. Apu pia. Pia deh ko sida iya, Munsuh ni nya ke bangat berani ngelaban kita. Kati baka iya ke dikurung akih sandai suba deh. Angus empa api meh nya. Eh, nya enda kami tu nemu. Pia deh ko bala sida jaung. Kapa enda empa api. Bala kami dia pemayuh mati empa api deh. Iya kena ulih ngerari kediri. Laba aku bala sida aki aku ambih magang nya. Laban enda nyadi enggai nyadi tebaik ke orang rari begitu. Bela ngidup kediri. Aku nya meh nasib kaki enda patah tang kechit enda nengah tangga. Enti nengah tangga da pelaba ke temu meh laban da peda orang ke rari nengah tangga tang datai da baruh tang ningkan ningkap. Pia deh ko bala sida jaung. Ari nya meda orang nya tudah ningkan ningkap enda ka nengah tangga. Mati idup pen engkechit meh. Nyamai agi ke mati enti tang mati labuh sekali ari ke mati tumbuk rengau sangkuh dipa orang ba tangga dia. Pia deh ko Jaung. Nyadi tu nya nasib agi idup nyu ulih ngenatai ke berita ngagai kita. Apu pia. Pia deh ko bala orang ke ba rumah Pigo kasih amat meh kita dia deh. Hah. Enti nemu kita nya laban munsuh. Ka petang tegayam enda buta begama datai meh kami kin enda ka ngelak kita bangat nyu ditunu munsuh ba rumah. Tang kati ku enggau enda nemu. Pia deh ko nya. Kati ku enda nemu bisi meda sida nyedia sida ke angkat kemi dini hari. Meda utai ke terang deh. Nya enda nentu bangat jauh deh. Nya. Nya meh tang deh panjung ke nadai dinga utai baka nya. Enda dinga panjung. Enti deh tutung ke tawak lapa. Kati enda sempat nutung tawak laban rumah deh tunu orang bansa nya deh. Enti tetunu ari setak ulu tauka setak ili aja engka deh sempat. Nya nyau deh pelampat ke orang nya. Api nya. Nya kebuah enda sempat. Nasib sida tiga nya ke agi idup. Kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh nyu enggau sabak-sabak sida tiga becherita ngagai orang rumah Pigo. Kenu ko tang kati ko enggau utai udah nyadi. Nya megaya iya maya kitai menang-menang maya kitai alah-alah ga. Nyadi pia mega orang ke rumah Pigo tu kebuah iya enti iya siang hari tauka dipeda datai datai sida nulung laban sida ngira pama rumah bunyin nya udah rumah sida enda entu berapa meh ila ka ditapat ke orang laban sida berati ke sida sandai suba rumah sida sandai udah ambih deh nya angus ba api rari ngagai rumah bunyin nama nya rumah bunyin kereja aku ira diatu nya utai diperati sida kebuah enti bisi utai nyadi enggai enda betulung laban. Kitai empu kena dudi hari pegila lusa. Nya kitai enda tau enda nulung orang. Nyadi kenu ko cherita, bala sida tu tadi baru becherita ngagai rumah Pigo sida tiga ke rari kia. Nyadi pia mega bala sida ngelambai baru mulai kediri jam kitai pan nyau mulai kediri ngagai 31 minit. Au peninga nyadi cherita ngelambai ba tusun ke. Di 38 leka ke aku ditu, tusun ke 39 bekeni megaya sida tu ila udah sida ke mujur kira ngambi ngelambung nya pulai. Tang kati ku gaya munsuh ke dalah sida nya diau aja ke enda. Aa nyadi ba tusun ke 39 kitai ninga au. Nyadi cherita tu leka aku ditu sekali tu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.